Zomi Tedim tongluan a ngai kha u le naute, leitung mi khempeuhte adingin a thupi pen ahi tawntung nuntakna gam ahi Jesu pumpi ahi pawlpi thu hong tangko khia kik ding ka hih manin ah, a za ngaite in ah innkuan le mimal khat ciat adingin ah ka tot lampi le ka omna mun koi lai hiam cih teltak i ki-et kik zel nading le a beisa hun in ah Jesu pumpi ahi pawlpi Pasian gam sungah bang haksatna teng om a, bangci danin ah galna do hiam cih thute i kikumto kik ding hi. Eden huana mi masa Adam le Eva te mawhna hangin leitung le a sunga om mihing, ganhing, singkung lopate khempeuh mawhna khuamial sungah tumkhin i hih manin a honkhia dingin Pasian in a tapa khat neihsun hong piakhia hi. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian tapa Jesu in nungzuipi 12te teelin leitung mi khempeuh gupkhiatna ding pawlpi a lamna a tawphah in nungzuipite ahi uh hi. Marku a lian 3 a neu 16 pan 19, Efesa a lian 4 a neu 11 ah i mu thei hi. Mangmuhna a lian 21 a neu 14na ah Jesu pumpi Catholic pawlpi pen leitung minam khempeuhte pumkhat suakin ngeina kibanga Pasian biakna khuapi Jerusalem khuathak Pasian in na ci hi. Mangmuhna a lian 21 a neu 14na ah i mu thei hi. Khuapi kulh nuai-ah a tawphah suang 12 om a, tuate tungah tuuno sawltak 12te minte kigelh hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah Pasian gamthak ahi pawlpi kilam nadingin ah Pasian ahi Topa Jesu in ah nungzuipi 12te pen tua pawlpi tawphah, tua gam tawphah a kip tawntung bangmah i suksiat zawh loh dingin ah nungzuipi 12te pen bulpi le tawphah in na na zang hi cih i mu thei hi. Nungzuipite tunga Jesu pawlpi lam Catholic pen Kha Siangtho in AD 33 kum Pentecost pawi ni-in luah dimin nungtasakin dingsak hi cih zong i mu thei hi. Thuzui mi 3000 tua ni-in zong a kibehlapna Lai Siangtho Sawltak a lian 1 a neu 15, Sawltak a lian 2 a neu 2 pan 4, Sawltak a lian 2 a neu 41 ah i mu thei hi. Nungzuipite pan hong piang Jesu phot Catholic pawlpi pen a lampa Jesu kimudahin a kizah ko banah kibawlsia-in a kithah mah bangin ama saptuam pawlpi sunga om makai nungzuipite le thuzuite nasiatakin a kibawlsiat ding thu zong Jesu in na genkhol hi. Mate a lian 10 a neu 18 pan 23. Keima hangin mi khempeuh note hong mudah ding uh hi. Ahi hangin a tawp dongin a kipte in gupna ngah ding uh hi, ci-in na gen hi. John a lian 15 a neu 20. Amaute in kei hong bawlsia uh ahih manin note zong hong bawlsia ding uh hi, a cih mah bangin nungzui Topa Jesu a kipan nungzuipite ah pawlpi pate ci-in ah hong pai toto in tuni dongin ah mun tuamtuam ah pawlpi sungah thuzui siadawte, phungzuite, sistate le thui tampi takin tuni dongin ah mun tuamtuamte ah pawlpi min tawh sihna thuak uh hi. A masa penin Judah mite in pawlpi bawlsia uh a, tua banah Rome kumpite vaihawmna tawh pawlpi le Lai Siangtho a beina dingin nasiatakin kum 300 dektak na bawlsia uh hi. Efesa lian 1 a neu 23, Jesu pumpi pawlpi ci-in na gen hi. Jesu in a sisan tawh a lei ci-in ah a sihna, sisan a luanna le gimna a thuakna le a thawhkikna khempeuh in pawlpi a leina ahihna i phawk ding Sawltak a lian 20 a neu 28 pan 29 ah i mu thei hi. Tua pawlpi pen nungzuipite pan hong piang hi a, AD 33 pan 1517 ciang dong Catholic Khristiante lo ngal a dang Khristian kici om nai lo hi. Jesu pawlpi lo a dang Khristian pawl dang piang nai mahmah lo hi cih zong i tel theih ding i kihanthawn hi. 1524 khitteh Protestant piang panin pawl dang pan, pawl dang pian zawh kum 500 cing nai lo hi. Lai Siangtho pen Jesu le Catholic pawlpi in innkuan laibu hi ci-in hangtakin i tangko ngam hi. A bawlsia Rome kumpite le khuapi. Mangmuhna a lian 13 a neu 1 pan 18na sungah i mu thei hi. Mangmuhna a lian 17 a neu 1 pan 2, 5, 6, 7, 8te ah zong i mu thei hi. Hih Lai Siangtho munte nakpi takin limtakin ah na na sim lecin na tel ding hi. Na tel zawh kei leh zong hih lai munah Kawlpi RVA Zoom ah nasemte khat peuhpeuh hong dong lecin zong siampite a kipan siate in hong phi thei ding uh hi. Pawlpi a bawlsia kumpite tenna khua pen tanglai in ah Babylon kici a, tuhun ciang Rome kici hi. Pawlpi a bawlsia kumpi lutang sagih le kisawmte pen lutang sagih Mangmuhna a lian 17 a neu 9 pan 14na sungah i mu thei hi. Tuate pen hih bangin pawlpi in a ciamteh: khatna Kaisara Augustu, nihna Tiberia Kaisar, thumna Caligula Claudia, lina Claudia, ngana Nero Kaisar, gukna Vespasian, sagihna Titus. Kisawm a nei kumpi pen Mangmuhna a lian 17 a neu 12na i mu thei hi. Kisawm kumpite pen Rome kumpi pen Kaisar Augustu khatna hi a, nihna Tiberia Kaisar hi a, thumna Caligula, lina Claudia, ngana Rome Kaisar Neron Kaisar hi a, gukna Galba, sagihna Otho, giatna Vitalia, kuana Vespasian, 10na Titus. Hih kumpite hi a, pawlpi tangthu laibu pawlkhatte ah hih bangin a ciamteh zong na om hi. Neron Kaisar in AD 54 pan 68 ciang pawlpi bawlsia hi. Domitian kumpi in AD 81 pan 96 ciang pawlpi nasiatakin a bawlsia hi. Trajan in ah AD 106 pan 117 kikal sung teng nasiatakin ah bawlsia hi. A lina Marcus Aurelius in ah AD 161 pan 180 kikal sung teng nasiatakin pawlpi bawlsia hi. A ngana Septimus Severus AD 202 pan 211 ciang hih sung teng nasiatakin a bawlsia hi. Gukna Maximus AD 235 pan 238 kikal sung teng pawlpi nakpi in na bawlsia hi. Sagihna Decius AD 249 pan 251 kikal sung teng nakpi in na bawlsia hi. A giatna Valerians AD 257 pan 260 kikal sung teng nakpi takin bawlsia hi. A kuana Aurelian 274 pan 275 kikal sung nakpi in bawlsia hi. Diocletian AD 303 pan 313 ciang dong hih bangin Catholic pawlpi a bawlsia kumpite pawlpi in na ciamteh hi. Hih a ciapteh mite pen Lai Siangtho in a na gen khol Mangmuhna a lian 17 a neu 12na a na gen mite ahi uh hi cih zong tel thei hi. Hih bangin Catholic pawlpi a bawlsia kumpite pawlpi in na ciapteh banah Judah mite le Rome kumpite le mipite in pawlpi le Lai Siangtho a bei theihna dingin nungzuipite le thuhite a mulkimhuai mahmah bawlsiatna le a cikzethuai thahna nam tuamtuam tawh Khristiante tul tampi a thah hun lai-in Pasian le pawlpi ading thuman galhangte ahi Apostolic Father-te thu i kikum khin zo hi. Christopher pawlpi pate in Pasian le Jesu pumpi pawlpi le thuzuite hangsan takin a kepna uh le kumpite thuman lohna a pulak ngamnate, thuzuite tha a piaknate uh tangko ding lunggulhin kong tangko khia ding hi. John a lian 14 a neu 6. Jesu lampi le thuman thutak nuntakna ah kilamthakin kiptakin kiphungvuh dingin Kha Siangtho thupha hong tung ta hen. A za ngai khempeuh Kha Siangtho in lungsim khuavakna hong pia ta hen. Ka lungdam hi.